Hello, selamat pagi buat jemaat BM Press Valley. Pada hari ini kita dapat bertemu lagi dalam ibadah kita secara atas talian. Nah, sebelum kita mulakan ibadah kita, saya ingin menyampaikan sedikit pengumuman kepada semua jemaat dimanapun Anda berada, di mana gereja kita tidak lama lagi akan dibuka dalam waktu terdekat ini. Kami akan melupakan Anda dari masa ke masa ataupun melalui grup WhatsApp gereja kita. Dan itu sedikit makluman kepada Anda semua. Dan sebelum kita melakukan ibadah kita, mari saya mengajak kita untuk berdoa bersama-sama. Haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan. Tuhan, kami bersyukur pada hari ini ya Tuhan, kami dapat berkumpul Tuhan melalui ibadah kami atas talian Tuhan. Tuhan, sebelum kami datang kepada Engkau Tuhan, kami rindukan Tuhan jamaah dalam kehidupan kami ya Tuhan, yang terus menjamah kami ya Tuhan. Tuhan, Engkau yang akan terus bekerja Tuhan dalam kehidupan kami ya Bapa Tuhan. Tuhan, Engkau yang akan terus memimpin kami ya Tuhan dalam sepanjang ibadah kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan, dimanapun setiap kami semua yang berada Tuhan, jemaat gereja kami Tuhan, apapun kondisi Tuhan, apapun keperluan kami ya Tuhan, apapun keadaan kami Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan. Tuhan, Engkau pimpin kami Tuhan, bantu kami Tuhan, tolong kami Tuhan. Dan juga Tuhan, kami merasakan excited Tuhan di mana Tuhan ibadah gereja kami secara bersama akan dibuka tidak lama lagi ya Tuhan. Kami dapat bertemu bersama dengan saudara seiman kami ya Tuhan. Tuhan, kami serahkan segala persiapan perancangan apapun Tuhan. Tuhan, Engkau yang mendahului semuanya itu Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, haleluya Tuhan. Oh haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan. Oh haleluya. Kami bersyukur. Kau Allah yang besar, yang layak ditinggikan. Kami bersyukur. Hanya nama-Mu yang layak ditinggikan. Penuhi kami, ku rindu Kau selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus, ubah hatiku, celingkanku, jamalah ku rindu hadirat-Mu. Ku sembah kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagi-Mu Tuhan. Ku sembah kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagi-Mu Tuhan. Allah Roh Kudus,
selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus, ubah hatiku, jadikanku jamalah, ku rindu hadiratmu, ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Ku sembah Kau, ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Kau yang layak disembah, Kau Allah yang kudus, mari sembah Dia, mari tinggikan Kau Yesus yang dahsyat. Oh, kami tinggikan Kau Tuhanku. Haleluya, oh, Kau Allah yang ditinggikan, dan Kau sungguh besar. Sebab Kau yang layak ditinggikan, sebab Kau yang layak ditinggikan. Oh, mari sembah Dia, Kaulah Rajaku, Kau Allah yang hidup. Ku sembah Kau Tuhan, mari sembah Dia, mari sembah Dia Tuhan.
jamah kami ya Bapa. Kami rindukan jamahan-Mu ya Tuhan. Sebab Kau indah Tuhan. Sebab Kau indah dalam hidup kami ya Tuhan. Tidak dapat kami Tuhan hadapi Tuhan apa yang dalam kehidupan kami ya Tuhan. Semuanya dapat kami lalui oleh karena Engkau Tuhan yang menyertai kami Tuhan. Sebab Kau yang memimpin kami. Siapakah kami Tuhan? Kau sungguh indah. Sungguh indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat penghiburan bagi setiap orang yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Sungguh indah Kau Tuhan, penuh kasih dan sayang. Kau tempat perlindungan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Sungguh indah Kau Tuhan, sungguh indah Kau Tuhan, sungguh indah, penuh kasih dan sayang. Kau sempat berliburan bagi setiap hati yang terluka. Sungguh indah Kau Tuhan, menara perlindungan. Kau sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Sumber kekuatan bagi semua orang yang membutuhkan. Sumber kekuatan bagi setiap orang yang membutuhkan. Kau sumber pengharapan setiap mereka yang memerlukan Kau Tuhan. Kami sembah Kau Tuhan.
Tuhan, atas penyertaan dalam kehidupan kami ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kami bersyukur Tuhan. Haleluya Tuhan, kami menyerahkan Tuhan ibadah kami ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Engkau yang terus menjamah kami ya Tuhan. Apapun situasi keberadaan pergumulan kami Tuhan, kami menyerahkannya kepada Engkau Tuhan. Tuhan, Engkau yang tolong bantu kami ya Tuhan. Engkau kuatkan kami Tuhan. Engkau kuatkan kami ya Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih ya Tuhan. Segala pujian, syukur, hormat kami naikkan hanya kepadamu Tuhan. Haleluya. Amin. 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 Shalom dan selamat pagi. Selamat melayani Tuhan Yesus Kristus. Jemaat BM Presbyterian yang diberkati Tuhan Yesus Kristus dan menjadi garam dan terang kepada orang lain. Amin. Sebelum kita belajar dari firman Tuhan, berita baik, mari kita berdoa bersama. Allah Bapa di surga, kita mengucap syukur atas semua yang telah Engkau berikan pada kami pada hari ini. Hari ini Tuhan, kami mengucap syukur juga Tuhan Yesus, karena Tuhan Yesus memberikan ruang dan peluang pada kami untuk ibadah raya melalui kalian pada hari ini. Terima kasih Tuhan Yesus, Engkau berkati Jemaat Presbyterian Tuhan Yesus Kristus yang melayani Engkau pada hari ini, dan mereka yang tidak punya kesempatan juga diberkati dengan Tuhan. Oh Tuhan Yesus, berikan hamba-Mu supaya hati, mata semua jemaat juga Tuhan Yesus sentiasa mendengar dan melihat firman-Mu Tuhan Yesus. Pada pagi ini Tuhan, kami mengucap syukur atas semua Engkau berikan pada kami, kesehatan, keselamatan, dan juga kesempatan untuk melayani Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan, berkati kami semua Tuhan, di mana saja kami berada. Dalam nama-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Sebelum pada pagi ini kita akan bicara seorang tokoh dalam Alkitab, ya, dalam Alkitab, yaitu Ayub. Kitab Ayub adalah selepas kitab Esther dalam Alkitab. Ya. Kitab Ayub mengisahkan seorang yang baik budi yang mengalami malapetaka dahsyat dalam hidupnya. Dia kehilangan anaknya, harta bendanya, dan Ayub mengidap penyakit kulit yang teruk. Tetapi Ayub tetap taat dan setia kepada Tuhan. Maka pagi ini kita bicarakan tajuk yaitu taat kepada Tuhan. Saya ulang balik, tajuk yang kita bicarakan atau kita belajar pada pagi ini ialah taat kepada Tuhan. Mari kita lanjutkan lagi tokoh kitab ini, yaitu Ayub, dengan membuka Alkitab kita pada pagi ini. Ya, mari kita lihat pada Ayub 1 ayat 1 sehingga 3. Okey, saya akan bacakan untuk kita semua. Si penggoda menguji Ayub. Di tanah Uz tinggal seorang lelaki yang bernama Ayub. Dia menyembah Allah dan setia kepadanya. Ya. Dia seorang yang baik budi yang selalu berhati-hati agar tidak melakukan perbuatan jahat. Ayat 2. Dia mempunyai 7 orang anak lelaki dan 3 orang anak perempuan. Ayat 3. Serta memiliki sebanyak 7,000 ekor domba, 3,000 ekor unta, 1,000 ekor lembu, dan 500 ekor keldai. Dia juga mempunyai banyak hamba, dan dialah orang yang paling kaya antara penduduk di daerah timur. Jadi daripada Alkitab ini membicarakan bahawa Ayub ini seorang yang taat dan setia kepada Tuhan. Ya, dia setia kepada Tuhan dan dia mempunyai budi pekerti yang baik, ya, dan melakukan perkara-perkara yang baik dan berhati-hati supaya tidak melakukan kejahatan.
Okey. Jadi di sini bahwa kita lihat dalam Alkitab ini mengatakan Ayub amat diberkati oleh Tuhan. Ya, amat diberkati oleh Tuhan. Sehingga dia dikatakan dalam Alkitab yang mengatakan si Ayub ini seorang yang paling kaya antara penduduk di daerah timur. Si Ayub ini. Jadi kita lihat di sini bahwa dalam Alkitab mengatakan Ayublah orang yang paling setia pada waktu itu di sebelah timur. Ya. Sebab itu Tuhan telah memberkati Ayub kerana kesetiaannya dan kerana ketaatannya kepada Tuhan tersebut. Okey, kita lanjutkan lagi pembacaan kitab kita ini. Ya. Kitab kita ini, kita melihat Ayub 1, ya, ayat 6 hingga 12. Okey, saya akan baca untuk kita. Ayat 6. Pada suatu hari, makhluk-makhluk surga menghadap Tuhan dan si penggoda juga hadir bersama-sama mereka. Ayat 7. Tuhan bertanya kepada si penggoda, "Dari mana engkau?" Si penggoda menjawab, "Aku telah menggembara ke sana sini dan menjelajahi seluruh bumi." 8. Tuhan berfirman, "Adakah engkau perhatikan Ayub, orang yang mengabdi kepadaku di seluruh bumi? Tiada orang yang begitu setia dan baik seperti dia. Dia beribadah kepadaku dan sungguh berhati-hati supaya tidak berbuat jahat." Ayat yang ke-9, ayat 9. Tetapi si penggoda menjawab, "Maukah Ayub beribadah kepadamu jika dia tidak mendapat apa-apa ganjaran?" Ayat 10. Engkau selalu melindungi dia serta keluarganya dan segala miliknya, dan engkau memberi dia banyak ternakan sehingga memenuhi seluruh negeri. Ayat 11. Tetapi seandainya engkau mengambil segala miliknya, tentu dia akan mengutuk engkau secara terang-terang. Ayat terakhir, ayat 12. Maka Tuhan berfirman kepada si penggoda, "Baiklah, lakukan apa sahaja dengan segala miliknya, asal engkau tidak membinasakan Ayub." Lalu si penggoda pergi dari hadapan Tuhan. Jadi ini mengatakan bahawa ada Ayub ini begitu setia sehingga si penggoda tersebut berasa cemburu dengan kesetiaan ketaatan Ayub kepada Tuhan. Ya. Okey, apa seterusnya yang terjadi? Bahawa Ayub tetap taat dan setia kepada Tuhan. Tuhan walaupun dia mengalami kesakitan, malapetaka dan penderitaan semasa Ayub ini mengalami kesakitan, iaitu sakit kulitnya. Ya. Sehingga kan rakan-rakan Ayub meninggalkannya semasa ia sakit. Istrinya pun mengutuk Tuhan. Ya, semasa Ayub ini sakit, hilang semuanya, harta kekayaannya, keluarganya, semuanya hilang. Ya. Tetapi apa yang terjadi? Tetapi Ayub tetap setia dan menerima keadaannya yang sedemikian rupa. Ya. Jadi apa kesudahannya? Daripada cerita dalam kitab Ayub ini, sehingga akhirnya, jadi apa kesudahannya? Ayub setelah sekian lama menderita penyakit kulit dan kehilangan harta benda, malah keadaannya yang dijauhkan oleh rakannya dan istrinya mengutuk Tuhan dan meninggalkannya. Ketaatan dan kesetiaan Ayub kepada Tuhan telah mengalahkan si penggoda, dan Ayub pulih dari penyakit kulitnya dan mendapat kembali kekayaannya yang berlipat kali ganda dan mendapat keluarga yang bahagia lagi. Maka daripada ketaatan, kesetiaan, walaupun ada malapetaka, ada kesakitan, penyakit kulitnya, ditinggalkan rakan, ditinggalkan istrinya, dan Ayub seakan-akan berputus asa, ya, tetapi Ayub tidak meninggalkan Tuhan. Apa-apapun yang terjadi, Ayub tidak meninggalkan Tuhan. Ya,
Jadi Ayub kata dia dia sanggup menghadapi keadaan sedemikian rupa karena dia percaya satu hari lagi ada waktu yang indah untuk dia. Ya, memang betul. Karena selepas itu Tuhan telah kembalikan keadaan kesehatannya seperti sedia kala, ada keluarga yang bahagia, dan ada harta benda yang melipat kali ganda karena kesetiaan dan juga ketaatannya kepada Tuhan. Mari kita baca ayat yang seterusnya, Ayub 42 ayat 10. Ya, Ayub 42 ayat 10. Ini yang terakhirlah di kitab Ayub ini, ya. 42 ayat 10. Kemudian selepas Ayub berdoa untuk ketiga-tiga orang sahabatnya, Tuhan menjadikan Ayub kaya semula dan daripada yang pernah dimiliki, dan memberi dia kekayaan 2 kali ganda daripada yang pernah dimiliki. Itu ayat yang ke-10. Ya, ayat 10. Kita lihat pula ayat 12 dan juga 13. Okey, ayat 12. Tuhan memberkati Ayub dengan lebih berlimpah pada akhir hidupnya daripada masa sebelum dia mengalami penderitaan. Ayub memiliki 14.000 ekor domba, 6.000 ekor unta, 2.000 ekor lembu, dan 1.000 ekor keledai. Ayat 13, dia menjadi bapa kepada 7 orang anak lelaki dan 3 orang anak perempuan. Okey, inilah Ayub, manusia yang taat dan setia kepada Tuhan di muka bumi pada masa itu. Jadi kita meneladani sikap Ayub ini supaya kita setia dan taat kepada Sang Pencipta kita, yaitu Tuhan. Siapa? Tuhan Yesus Kristus, Allah Bapa, Anak, Roh Kudus di surga. Ya. Okey, daripada apa yang telah kita bicarakan pada pagi ini, yaitu kitab Ayub, bicarakan tentang Ayub yang menderita dan seterusnya pulih dan diberikan kekayaan berlimpah dan keluarga yang bahagia daripada Tuhan karena taat dan setianya Ayub kepada Tuhan. Apa yang kita pelajari? Apakah tindakan kita pula sebagai umat Tuhan pada masa kini, di mana dunia penuh dengan penderitaan, dunia penuh dengan penyakit, dunia penuh dengan percobaan. Lihat para jemaat, bahwa yang pertama kita mestilah taat dan setia kepada Tuhan. Taat dan setia kepada Tuhan. Walau apapun yang terjadi kepada kita, jangan sekali-kali meninggalkan Tuhan Yesus Kristus yang telah menebus kita daripada darahnya yang mengalir di salib, dan dia telah mati dan bangkit semula daripada alam kematian untuk berada di tata di surga. Ya. Yang kedua, sabar menempuh penderitaan dengan berdoa serta percaya kepada Tuhan. Sabar. Walau apapun percobaan, apapun penderitaan, sabar itu mesti ada pada kita. Ya. Menempuh penderitaan dengan berdoa kepada Tuhan, supaya Tuhan menyertai kita, ya, supaya kita dapat mengatasi penderitaan ini apabila Tuhan ada menyertai kita, taat dan percaya kepada Tuhan. Yang ketiga, jangan mencela dan mengutuk Tuhan seperti rakan-rakannya dan juga istri Ayub tadi. Jangan sekali-kali mencela dan mengutuk Tuhan, karena Tuhan telah mengampunkan dosa, telah menebus dosa kita dan memberi kita kehidupan sehinggalah hari ini. Tuhan ada karena kemurahannya. Kita ada karena kemurahannya sebenarnya kepada Tuhan. Kemurahan Tuhan itu telah memberikan kita kehidupan seterusnya, ya, telah memberikan kita kehidupan seterusnya, kebaikan. Dan yang terakhir,
hormat kepada Tuhan. Kita harus hormat kepada Tuhan. Ya, jangan sekali-kali kita mempermainkan nama Tuhan dalam kehidupan kita, dalam apa yang kita lakukan. Ya, kita mesti hormat kepada Tuhan. Saya ulang balik bahwa yang pertama, kita adalah taat dan setia kepada Tuhan. Yang kedua, sabar menempuh penderitaan dengan berdoa serta percaya kepada Tuhan. Yang ketiga, jangan mencela dan mengutuk Tuhan. Yang keempat, hormat kepada Tuhan. Hormat kepada Tuhan. Oke, Jumat semua, itulah dia pelajaran kita pada hari ini. Apa yang kita belajar pada hari ini, pada pagi ini, pada hari Ahad ini. Sekali lagi saya ucapkan selamat melayani Tuhan kita pada pagi ini. Sebelum kita meninggalkan ibadah kita, sebelum saya undur daripada pabrik khotbah ini, mari kita berdoa sekali lagi. Allah Bapa di surga, kita mengucap syukur Tuhan atas kebaikan Tuhan Yesus pada pagi ini. Sekali lagi kami melayani Tuhan Yesus Kristus. Oh Tuhan Yesus, bebaskan kami dari penderitaan, dari pencobaan, kuasa-kuasa setan, iblis, penyakit yang mengganggu kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, disingkir keluar daripada kami. Hanya Roh Kudus, Roh Tuhan Yesus, Allah Bapa, Anak, Roh Kudus, hadir di keluarga kami, hadir di dalam kehidupan kami semua. Terima kasih Tuhan Yesus, tetapkan kami taat dan setia kepada Tuhan. Tetapkan kami sabar. Kami jangan biarkan kami dikuasai oleh iblis setan yang mencela dan mengutuk Tuhan, tetapi berikan kami rasa hormat, berikan kami taat dan setia kepada Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih anak Bapa dan Roh Kudus di surga. Panjangkan doa kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Terima kasih jemaat telah melihat khotbah ini daripada saya, daripada ayat yang diberikan daripada Tuhan kepada kita semua pada hari ini, pada pagi ini. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus Kristus memberkati semua. Terima kasih.